Not Songhottore ebong Sara Buddho Rajya Guru Bonobhante bondona jananei, Bonobhanter sisyo songhor moddhe prodhan ebong Rangamati Raj Bono Bihar, Bihar odhyokko sroddheyo porom Proggalongkar Manas Prabhu Mahodoyore sroddha chitte mui bondona gorongor. Ecche idu Sara Buddho Arjo Purush Arahat Bonobhante tin nomboror sisyo Dharmapur Arjo Bono Biharor odhipoti porom Mahasthobir Mohodoy, sroddheyo Boro Bhantere mui sroddha chitte bondona gorongor. Ar Bonobhanter kulputro sisyo jigun agon, Buddho ebong Bonobhanter sason rokkakari Asman Bhikkhu Songhore mui ashirbad jananei. Ar drisyo odrisyo dayok dayika jara agon, eno aro sokol pranir proti moitrimoy ashirbad dinei mui songkipto akare sroddheyo Bonobhanter 70 upodes jani toma sidu mui hodung jangong. Bonobhante jokkene 12 bojor jabot kothor sil somadhi proggar maddhome dhyan gocche ebong 12 bojoror dhyanor moddhe orohotto gyanan te lab gocche ba uttirno oye. Sei orohot gyan lab goranar por te bohu jon hitaya, bohu jon sukhaya, bekkunor mongolatte te je dhormo desona gore. Sei dhormo desonar moddhe prai somoyot dayok dayika, bishesh gurinei dayok, tarar ekkan manos, hoito ba mani der, ma mani der, beye mani der, putto jotta mani der, karone okarone. Se manos upolokke jokkene sroddheyo Bonobhante sidu sromon obakkoi. Sromon onei oi onegei punyo paramir karoneyo dega jai bhikkhu onoi. Sei mosturiyo bhikkhu habor pelade ebong sromonun habor pelade odhormakkakkoi sroddheyo Bonobhantettun. Te se somoy Bonobhante hodo, "ছি ছি করিস কি তুই পাগলা ছেলে, সাধ্য রাজা ধন হাতে পেয়ে অতল জলে this না ফেলে।" Ei banigan, ei desonagan jara bhikkhutto tyag guri grihi obakkoi, jara sromon onei sromon tyag guri grihi obar san onumodon magon, Bhante desonagan, ei dada hoi kobita, ei ganno hodo. Bishesh gurinei hub ekkan mottun monot egono age, ebong ei ganno sunile utsaho jage. Te ei hodagan sudu bhikkhu sromonor moddhe simaboddhota noi. Iyen mui mone gorong bekkunor proyojon, bekkunor proyojon, bekkunor lagibo, bekkunor dorkar age ei hodagan bujona ebong dorson gorona age. Jemon amar Gautam Buddho, Tothagoto Sommok Sombuddho, te bodhisotto obosthai Kolin Brahmonor bongsor moddhe te jonmo niye. Brahmon Kumar name. Te se Brahmano somoy nahi te Mohasongho sidu te kothin sibor dan gocche. Mohasongho sidu kothin sibor dan gurinei, Mohasonghottun ashirbad maginei, Mohasonghoi tare ashirbad dinei, nahi te Tothagoto Sommok Sombuddho obakke. Sei Bhogoban Gautam Buddho hotte, Tothagoto Sommok Sombuddho, Possego Buddho, Srabok Buddho, prottekti Buddho gonor nahi kothin sibor danor punyo lage, punyo gora pore. Tei tara Tothagoto Sommok Sombuddho, Possego Buddho, Srabok Buddho gyan lab guri paronne. Tahole ecche tomar je hobal gom, punyo porayon manuj mui hom. Ecche sosokke sosorile jibonto obostha Tothagoto Sommok Sombuddhore ami dorson guri no parleyo bothe, tar ogro srabok nyai Mohan Arjo Guru Jorhot Bonobhantere ami lab gocche. Se Mohan Arjo Guru Jorhot Bonobhantettun ami dhormo desona sunye. Hi dhormo desona? Silo hoda, somadhi hoda, progga hoda, dano hoda. Ami dirghokal sunye. Dirghokal sunine judi ami bindu matro se Bonobhanter sot upodesan monot rage no pari, monot ragene ami palon guri no pari, tale ami hi bhabe ami dugottun mukti oi paribo? Hi bhabe ami dugottun mukti oi paribo? Jemon ecche durlob mohan kothin sibor dan gurinei je moha durlob gyanor parami tumi nijere nije gori tuli paccho. Nijere nije tumi Tothagoto Sommok Sombuddho parami puron guri parli, Possego Buddho parami puron guri parli, Srabok Buddhor parami puron guri parli, srestho gyanor parami, srestho gyanor parami puron goronar pore tumi judi ei punyor proti judi tumi dristi no rago, tale tomar hi oi pare? Jemon Sroddheyo Bonobhante hotte, sat raja dhon tumi panit pele diyo, tale tomar gorot jene judi sur gorogoi, gorot jene judi mod hogoi, gorot jene judi prani hotta gorogoi, gorot jene tumi judi mod hogoi, gorot jene tumi judi mijo hoda hogoi, tale tomar ei sat raja dhon panit pele dilegoi. To tomar hi upai obo? Tomar hi upai obo? Ta sudu hi Sroddheyo Arjo Purush Bonobhante sodhormo desonagan sudu amar moddhe simaboddho noi. Tothagoto Gautam Buddhor hoda mule somosto jogodot pranigunor upor karjokarita, upokarita ebong proyojon age mui mone gorong. Aje sroddhaban dayok dayika, tumi Bonobhantere nijei seba goccho dirgho 3 mas, borsa broto bhabonar moddhe, aje mui asa gorong, onyo onyo saga bono bihar sele tomar gyan age, gyani ebong parami age, uttor uttor parami, Sribiddhigano hidi tumi dangor guri parbe, uttor uttor paramigan sribiddhi gurinei tumi dukko mukti lab guri parbe, mui asa gorong. Iya, Sroddheyo Bonobhante hono jagat degi nala tin tulla bade Rangamattun hono jagat no jai. Ekmatro ei idu Khagrasuri Dharmapur Rajyo Bono Biharot tomare senei, tomar punyo chetona senei, tomar parami chetona senei, tomar sroddha senei, tomar gyan senei, tomar hi sroddha, bicches, gyanan sene idu Bono Bhante Mohamanob Arahat idu bosobas gocche gide, odhisthan gocche gide. Kaje mui tomar sidu hom, otite bortomane jei punyo ani tumi gori ajo, moha moha punyo, srosto punyo, ei punyo ani manjor darai jodi tumi ku sikke, ku upodes, ku bonnu, ku songir maddhome jodi tumi ei punyo ani tomar dhongso goro, tahole tumi porobortite ei durlob manob jibon tumi lab gori no paribe ar. Ya, hono ekko mile hoda suninei Bono Bhantere ninde gore, hono ekko modde Arjapur Bono Biharan ninde gore, hono ekko manji Bono Bhante ebong sroddheyo Proggalongkar Bhante ebong Bodhasi Bhante Dharmapur Arjo Bono Biharan ninde gore. Se ninder hoda jodi tumi grohon goro, se ninder hoda jodi tumi suninei gorot bone pap guri thago, tahole tumi chiro jibone mukti pottan tumi no peba. Tumi norogot puribe, tijjok hule, osur hule, preda hule. Ei jeni jokke jeba, ei sroddheyo Bono Bhante dokke manuj degide noi, mohapurush degide noi. Sroddheyo Bono Bhante ogrosrabok, ogrosisyo, Proggalongkar Bhante dokke moitri porayon Bhante tumi degide noi. Ebong je dhir isthir gotite gotir moddhe boi age, Dharmapur Rajyo Bono Biharor odhipoti bihar odhyokkho sroddheyo Bodhasi Bhante dokke tumi hoyto tumi labo gori no paro. Tahole ei Arjapur Bono Bihar tomar jibonto obosthay jodi, tomar jibonto obosthay jodi sroddha no goro, tomar jibonto obosthay jodi bichchas no goro, je otittote bortoman danani goro, ei danani jodi songrokkon gori no paro, tahole bobissote ar tumi amare degida noi, ebong dhormo desona suni patta noi, suni peda noi, to tumi hudu jeba? Oi maramari habahabi rajyot, maramari habahabi jadot, maramari habahabi dhongsor, dhongsor je rokto, rokto je bhokkon gotton, rokto je hadon, sei rokto bhugi pherani sidu tumi ja puribo tomattun. Tumi, tomattun mone hoi mitte bondhu, mitte songi lab guriba? Arottun mone no hoi. Mone hoi nijer hiye jeno susto, sundor, sotej, poripunno, ayu borno suk bol, dhonosali, bittoban. Tomattun jemon mone hoi, ei sedokke bondhu lab tumi guri patta noi, ebong tumi hi obo? Jokkon lab guri no pare hi obo? Tumi dukkor moddhe hokkene ar Buddho peba, tomar hono iyotta nei. Hobalot ar legito nei ar. Lega nei ar. Bugot ebong hobalot hormo. Ei senotte mui Khagrasuri hullare ami hom, jara jara ecche hoi no paro, bekkune Bono Bhanter hodani suno, bekkune Bono Bhanter proti sroddha guri thago, Bono Bhanter hoda sunili, Bono Bhanter sroddha gurili, Bono Bhanter upodes manili, ami honodin duk padon noi. Amare hono jone hingse ninde obogga dhongso guri pattan noi. Hingse ninde darai ami dhongso odong noi, ebong ami hono jado huli jadottun nidon gola ami hedong noi. Borong amare jara sei mon manosikota loi amare hotta guriba, borong sei jat, sei jat dhongso sara tara hono unnoti nei. So, Afghanistan, ecche Laden, Ladenor hingse to karone, ei je pattorot je hodai gocche Buddho murtibo, je bangedi Afghanistan bortoman so, ta moronar por sorkar utpotti oye, gothon gocchon, se sorkar suk no pai, se sorkaror por aro sorkar gothon gocchon, se sorkar baddho ikkunu dej sari tattun de jabocche. Hette de jabocche? Buddhoi hoda hoi pacche? Gunor ubor, silor ubor, Bhabana obo, gyan obo, mitte dristi manje, je hatte, je rag guri te obogga gore, ninde gore, se jat poton, ecche Afghanistan so, hondokke poton oye. Tahole tumi so, ami jodi thik thei, tumi jodi thik thago, dhormo hi porihani obo? No obo. Tumi jodi thik thago, amar bhante songho jodi thik thei, dhormo porihani no obo. Amar darai sara biswobasi, sara biswobasi borong dhormo chokko lab guribakke. Iya, ecche tumi je Hagarasuri, jidukko manuj eccho, jidukko manuj kothin sibor dan utsorgo gotte, madat guri sibor ageyo, sara biswor moddhe dekko. Sara biswor moddhe dekko. Dharmapur Rajyo Bono Biharot ecche kothin sibor danot hudukko manuj oyon, hudukko manuj sroddha gotton, hudukko manuj gyani, hudukko manuj dharmik, hudukko manuj Buddho dhormor onuragi. Ek minute. Ei tumi jodi sedik guri thei paro de oi, upasok upasika noi, ajar bhikkhu noi, lokkhadik bhikkhu samne tumi dan guri kothin sibor dan. Lokkhadik bhante sidu tumi mohan kothin sibor dan guri pariba. Hitte guri no pari? Paribi. Durbol no anibe hiye. Sahos anibi. Bonobhante age ama, Buddho age, Bonobhante age, Songho age, no doreyo, mui jemon no dorang, tumiyo no doreba. Sahos guri, dhormo loi lami thela, ami nischoi dugottun mukti oi paribo. Te hajo upasok upasika, mui tomare onurot gorim, Bonobhanter hodani sunine suni rokka goro, Bonobhanter hodani rokka gurinei tumi jibon japon goro, tomar ihokal porokal suk ok, kothin sibor danor maddhome dhormo chokko dhormo gyan labh onei oi nirban je paro para ei ajirbad dan gurinei mui saj guri dilung.